Bahai tong bai, uansugo norok jotono kaham no tong bai nai nai. Kaham no tong bai na comment khai di. Tini topic hwnkhe tinta topic no twiwi ang kok sanai. Tinta topic, o tin obo se bwla. Tinta topic. Sanja Debbarma, Sanja Debbarma, Sanja kaham nono. Tinta topic hwnkhe tamo tamo? Miya chwng nugwi mankha social media o, Batema Mongol bujakmani. Abo gulimar, bo khoroksa, bo khoroksa neta. Netani bisingo kwbangma chaya chukya kok banglaiwi bulaimani toklaimani phano tongwi mano. Phiya ang belai kha khammani hinkhe borokni loge loge chini Komol Kanti Tripura, chini media. Bo bujakmani ang belai kha khamkha. Abono twi kok sanai. Ek number. Dui number, dui number hinkhe, o bunai rok sabo? Dui number abono twi kok sanai. Soi soi je BJP rok sawi tongmani, abo Tipra Motha rok no bu hinwi sawi tongmani, kubui kubui da amo? Dui number abono twi sanai. Tin number, tin number hinkhe Tripura o o jora India ni Prime Minister phaijak. Tipraswari mondir rogo thangwi nukha na, norok nukbai khana news. Busuk 30 lakh da busuk rang khibwi khum bai mang o mondir no sajokha. Sajok tho to mondir sajokna nang o kwrwi. Phiya chini bubagra no o mondir ni program o invite khailiya. Invite khailiya. Belai kha khamkha ang. Politics jesa phano tongra thung. Jesa phano khlai tongra thung. Phiya o mondir sabo swnam? O mondir tini aro je Tripura ni belai famous mondir obo, Tipraswari mondir. Chini bubagra rokno swnam kwlangmani mondir bwlai na abo. Tini o bubagra ni thwi present o tongnai chini bubagra tabuk tongwi tongo. Tini o bubagra no invite khainani phano o BJP kotor kotor leader, kotor kotor neta rokni thani amsuk jora uansukmung phailiya da. Chini bubagra no invite rinani. Tini abo to bubagra no naisalaimani se kwlaio. Tini abo phunugwi rikha o BJP ni bororok, chwng bubagra no bwswk khe naisale naidi. Chwng bubagra no bwswk hamjakya naidi. Je jaga mondir o phano se chwng bono nahana muchungya, chwng bono ringna muchungya. Amsukoi naislajak. Buini dopha se naisla khana o BJP ni bisingo chini jonojati hinko se tongnai rok bo tong bwle na. Borok khe sawi maya diba? Chini oro bubagra tongna se nango o mondir o. Bono bo invite rina nango. Abo Jonojati Morcha rokni montri, MLA aborok khe saimaya diba? Hinkhe arono chwng direct uansugwi mano, naisale o bubagrano. Bubagrano invite mano, riya. Belai kha khamkha hai se. Sabka saath, sabka bikas, sabka prayas. Abo to belai naislemani se phunugo. Belai jolimani phunugo. Norok ta uansuk. Hai nongna bwle? Aro kaisa Riyas Jamatia, bo kaisa question khaio. Poila ani sungmung, tamoni BJP bai Tipra Motha alliance wng? BJP bai Tipra Motha alliance wngya. Ang bujimani khai abono ang alliance hinya. Ang Tripura ni BJP bai ang alliance kwrwi. Alliance wngya. Ang central government bai se ang kok sao, alliance wngo. Tamni bagwi hinkhe ani accord implement ni bagwi. Tini chwng nugo Tripura o BJP, IPFT, Tipra Motha tongo. Triple engine sorkar. Main alliance hinkhe sabo IPFT. Alliance partner hinkhe borok khe alliance haikhe tongo. Borok mungsa kok saya. BJP ni phaising mungsa kok saya. Dophano twi mungsa kok saliya. O dino program khlaikha, Tipra Motha rokno kurmang, kurmang, kurmang program pairi rikha. Phiyaba tini o accord hinoi central government bai kok salaiwi rinai norok chwngno omo hai, hai, hai bachai ridi. Phiyaba Tripura o je BJP government tabuk wngwi tongmani uansukdi Tipra Mothani obodan tong. Tini ahai hinwi thokai sawi tabuk thokogwi 1 bosor, 1.5 bosor kawi tongkha. Tabuk accord implement khaiya. Hinkhe abo Tipra Mothani tam chaya tongba? Bul kwrwi ble. Phiyaba tabuk alliance o tongtwtwi no fight bo khlai tong. Fight bo khlai tong borok bai. Hinkhe tabuk borok risi riya hinkhe aro bubagra ni tam chaya tong? Bubagra ba manna muchungmani, phiyokna muchungmani, jesa kha phano mansi thung. Khe ta abono twi bo chwng khna kha, kok salai tongmani chwng nukya diba? Orup, hi, hi Orup. Amit Konir, hi. Pranab Tripura, hi. Hinkhe tongmani norokni question answer rinani swkang. Ang joto to aswk answer rimangla je ang answer rimani ang rinai. Ani poila je Komol Kanti bujakmani media naidi, chini Tripura o media rokno chwng borom rimani belai kom bai absong. O media rokni bisingtwino chwng tini sak jora bebak Tripura o bo Tiprasa bai tamung tong, bo Tiprasa belai machaya manungya, boro sab thokai sai tongkha, boro sab thoki chana nai tongkha, chwng o media rokni bisingtwi mangsi chwng bebak nugo. Phiyaba chini Tripura o media rokno chwng belai borom rimani kom. Borom rina rwngya. Media rok bai bahai kok sanani abo rwngya. Bo media nwng jesa party phano wngwi tongdi, bo thangnaino. Thangnaino bo. BJP wngdi, CPM wngdi, Congress wngdi. Bo thangnai bwle. Tini Mongol bujak tongkha, tokjak tongkha, abo ani aswk aijai kwrwi. Heba ani takhuk media bujak manang belai kha khamkha. Bo ani close friend. Tam chaya tong ba bini. Bono kebo nuda nukha mic romwi kok samani. O BJP ni against, Motha ni against, CPM ni against kok sama nuda nukha ba mic romwi nukya bwle. Hinkhe bono le tamni buthai ba? Bono le tamni bunai ba? Bo Tipra Mothani MDC, Tipra Mothani EM, Tipra Mothani MLA, borok bai bo tongo bo. Program khaina hinkhe bong gari no kawi thangkha khano video. Chagwi tongo. Chwng abo nukha. Tini Tipra Mothani borok rok no buwi tongkha hinkhe tini Tipra Mothani borok rok khai Komol Kanti Tripura no siniya diba? Sini bwle? Hinkhe bono tamni bunai ba? Actually sanani thangkhe o bunai rok abo samung sitra tangnai rok. O samung sitra tangnai rok sabo abo naituknani kam police ni hai se. Abo naituknani kam police ni. Tini BJP Tipra Mothani borok rok bo wng sakha chwng uansugwi gosiwi poito chawi manya bwle, abo thik thik no Tipra Mothani borok rok bukha hinwi. Ang khe mohai uansugo ta. Tini Mongol Batema bujakmani, agi khe bo Tipraland ni kok sao. Tiprasa rokni bagwi ang fight khaio. Tabuk khai Tipraland koi, IPFT koi, tabuk khai Rangland. Hinkhe o jorani borok rok phang kha khamwi tongwi mano bwle. O baksa borok comment khaio, comment o se nugo hinkhe. Agi ani rang chamani bujakha thik wngkha. Bono hambai rwlaima se bo bujakmani baksa kha salaio aswk, aswk jorani tini si good news nugo. Khakchangkha rok se hino baksa khai. Baksa congratulations. Hinkhe o borok rok phano Togwi kwlangmani bwle mondir ka ganti. Tamni sanai ba BJP rokno bo, o Tipra Motha rokno bo aro. Takha kok si saliya Tiprasa ni bagwi nangliya, man paikha. Tam man paikha hwnkhe Tipraland. Mongol man paikha. Phiyaba oboni bisingo teibo sana muchungo tamo hwnkhe chini Tiprasa bai Tiprasa bulai toklaimani abo nugwi buikhe mwnwio wanjwi rok. Yapha khorop laio. Tini loss saboni wngkha? Sabo bujakha, Tiprasano bujakha. Sabo bukha abo to saimanya. Tiprasano bui tongkhe Tiprasano bujakha bwle. Thwikhe nini Tiprasano thwi bwle. Sabo thwikhe ba. Sabo thwikhe ba. O bulaimani toklaimani abono yakarlai khe se chao. Ang uansukmani khe. Kwcham kokno poklaiwi, kwcham kokno poklaiwi kwtal step se ma selaina hai se. Ao, abo jotono uansugo, kwcham kok pogwi kwtal step nanani jotono uansugo ang simiya. Phiyaba o je agi bo je dhoka rimani borok to omo pogya bwle. Agi rogo je bo hani kok sawi, dophani kok sawi, Tiprasa rokno khikrok wadamani, o wadajaknai rok, o wadajaknai rok borok to pogya. Bahai khe poknai ba? Pogoi maya. Abono baksa khai sao, "O bohok naigadi, Tiprasa rok thokai chamani bohok, Mongolni busu torkha," amo rok hinwi salai baksa comment o. Hingkhe ang o media chini takhuk bujakmani ang belai chajakliya hai se. Jesa phano wngthung, o media no bunai rokno khai romna se nango hai se. Nakuma tamo saka? Mongol Debbarma no sabo bukha, bukha sa monai. Tipra Motha rok le Mongol Debbarma ni acting se sai tong bwle. Abono nwng le tamo sanai? BJP rok kha silsawi, BJP rok khe silsawi tongo Tipra Motha no. Nukuma, ang Tipra Motha rokni press conference nukha, thaisingo ang naikha. Borok hai sao, abo Tipra Motha rok buya. Je borok kiching borok aro kisa kutuklai tonglaikha, o jorao Tipra Mothani bororok, borok ta Tipra Mothano khaina, auto kawi thangmani jorao borok kutuklai tongmani, tamolai tong hwnwi bo thangkha, thangwi sungkha, arono bono bukha. Tipra Mothani bororok bo bujakha hino. Aro borok je samani, hingke Tipra Mothani bororok buya hinwi sao. Abo borok je samani ang sao ta, ang to saimiya aro kwrwi. Omo bo kaisa uansukjaknai, BJP rok bujakhano Tipra Mothani borok rok bo. Omo hai hinwi borok khai sao. Ye Tipra Mothani borok rok bo press meet khai saka, abo Tipra Mothani borok rok ya. Bo bono poito chanai tabuk. Abo norokno uansuk sidi. Sanja Debbarma saka, ha ha, BJP ni Tiprasa rok ha tei dophano phalnai se. Tina Debbarma saka, tuma BJP, tuma Tripura Motha, borok hamya le hamya no. Yes. Sui khitung no da wasungo dai peng. Abono bo Tipra Mothani borok phano wng tongdi. Abo hai khe tok lainai, bulainai hinkhe abono chwng borok hamya no ma hinai, borok sitra no ma hinai. Bo BJP ni phano wng tongdi. Phiyaba aro uansuk thai chwng chini Tiprasa, Tiprasa busu bulai sinai tei. Haya da tina. Sopon Debbarma saka Bubagra no invitation riya phano BBMP no invite riman kha mun bwla. Ha, MP, chini Maharani Kirti Singh. Bono to rimano. Bono bo ya. Actually, borokni khandan, borokni thwino si invite riliya hai se. Kishore Debbarma saka, "O dada, nini kok belai kaham. Nini number da? Ano kisa number rogo rogadi. Dada, nini number nini o dada, o dada." Ani Facebook o hapdi, SD Debbarma. Ang yang twi number riwi maya. Haricharan Tripura saka, sarwi kaham dara. Sarwi kaham. Kuphulu Jamatia saka, media no bumani khe chaya kwlaio. But Mongol bujakmani khe ang chajak sukha. Hai de. Media na ang bo, o media ang bo bujakmani tongo do, media khai phuru. Ek jora o tabuk Komol Kanti, ang, romdi chini takhuk Sumonto song kwbangma tongo, chini bukhuk Suchila, chini takhuk Somir, chini takhuk Baskor. Ek jagano angbo samung tangkha media ni, phiyaba ang yakarikha. Ang samung besi tangliya, 2-3 mas ang samung tangkha, aboni jagulo ang yakarkha. Ang saimano media rok bahai kosto man, media rokno bumani chaya. Angbo bujakha ble hospital kwlaikha angbo. O Dongor TV rogo nai naikha hwnkhe norok nusi nukgano video kwcham. Ang naitugma nainai hai se. Ang hospital o botok khe kwlaijak branch o. Heaven Reang bo sakha, Mongol Debbarma BJP Tiprasa neta ni bohok se naidi, batema bwtwi hai. Mukhang bo batema mukhang hai. Sanja sakha, norok BJP tei IPFT tei CPM rokno wai busuk Tiprasa rokni kok sama khwna. Ang khwnaya kho. Kishore sakha, Mongol ba agi o IPFT se. IPFT no ta bo Tipraland ni kok sanai. Tiprasa rokni bagwi kok sanai. Tabuk khe Tiprasa rokni bagwi kok saliya. Rang man thangkha. Bini Tipraland man thangkha. Tabuk khe BJP. Aboni bagwi se bo bini dol bai bujak khwna ta. Wngwi pha mano Nick Tripura. Bipin kaisa jonojati Tiprasani leader. Bo khai khe, bo bahai khe gunda hai khe kok saiman communal kok. Bo samani, bo samani tamo chwng BJP no aswk power kwrwi hinta uansuk di. Chini thani power tongo hinwi. Khun ka badla khun. Mane borok rikha khe chwngbo rilainai. Aro kaisa ani ang uansugwi ang bujimani ang kok sanai. Leader ni kam tamo? Uklogo hajar hajar borok wngwi mano. Nwng khoroksa leader. O hajar hajar borokni bisingo khoroksa chaya wngwi tong hwnkhe o chayano phwrwngwi bahai khe kubui lamao twlangnani. Obo wngkha leader ni kam. Leader o uklukni hajar hajar borokno saya je, "Thani norokbo thangwi tangdi." Leader ni kam omo haiya. Abono khe matured leader hino je kaham phwrwngwi bono oroni simi okhorwi tubunai, abono khe matured leader hino. Hingkhe abo sai tongma to gunda hai se, khoroksa neta tongma hai khe sawi mwsangya. Pranab Tripura, ang le belai belai BJP no jolijago. Nakuma saka, Matabari o tinini program o tamoni bagwi invite rwjakya, rwjakya sa bubagrano, amo le belai no chaya wngkha, ang belai dukho nangkha. Omono ta bubagrano to rina nang le bo Tipra Motha jesa phano khai tongthung, nwng khoroksa bubagra nwng borokni thwi, bubagrani thwi swnamani omo, bo khoroksa bubagrani thwi ble, nwng bono bahai khe, bahai khe siring khe tongkha ba, ringya. Chajakliya tang bo omo le. Media jesa phan, jesa jagano ma thangnai, borokno buma khe belaino chaya. Abono media rokno bumani chaya. Tini o media rok kwrwi hinkhe chwng nogo achuk twtwi kwbangma. Tini o Bipin bujago, tini o Mongol bujago, abo bo chwng nugulai khamu. Media ni bisingtwi se nugule. Hingkhe nwng tini media rokno tamo borom riya ba? Bo Tipra Mothani borok phano buwi tongthung o media no. Jodi kubui kubui Tipra Mothani borokno buwi tong khe o borok rokno bo ta yakadi hai se. Saina Debbarma, Tripurasa bai Tiprasa no khoti wngkha dada, wansa rok khe mwnwi lai tongkha na. Hai ta tongthokjaknai ble. Are hospital o kwlaikha thang, koyekjona thang naiwi kha. Buini dopha ta. Borok to sanai no, omo hai khe bumani chaya, abono chwng action khainai. Borok khap khainai. Borok action khabo khainai. Bahai khe nini case choli kha hingkhe, case riwi rikha hingkhe nini Tiprasa se case masai tong ble. Bini wansani tam thangba, kun thangya. Hingkhe borok ribo rinai, borok tei bisi jukti rinai. Thani bini mungwi case ri ridi, esob ri ridi. Hingkhe chini Tiprasa rok o planning bujiya, rithai rinai. Hingkhe nini Tiprasa no ses. Ang bo, ang saka ble na norok no, ang bo 2 bosor chakha na case. Ukil no rang chari mang, chari mang, chari mang, burang thang ang. 2 bosor ni yagulo se paio. Kusta boya, kusta boya case masai tongkha ang. Khoroksa ano bo thupka bumani kwrwi kho. Case ma chawi chai. Aboni bagwi ang joli sio. Mungsa bai mungsa khlaimani kwrwi ani mungo case, 2 bosor case ma chakha abo kok de. Aboni bagwi ang joli sio. O case rinai rok bo BJP rok no rio ani mungoi. Tiprasa bai Tiprasa. Bipin tai Bikash ni qualification da saiman everyone. Ang saimya. Bikash hwnkhe 8 pass da bo subai wngkha na wan. Charan Kumar Chorki. Bipin no sadi Tripura Motha loop, Tripura Motha. Mobile gana mana sini. Bipin no sadi Tripura Motha loop, Tripura ni baikho mathang khe Bipin ni dol ma de Tripura o tongnai sungdi. Ao. Biswarai Debbarma saka mo Saha ni chal. Sini mung rwya bubagrano. Oh, sini mung rwya bubagrano. Ao. Invite rwya bubagrano. Bubagrano tei rina nangman ta. Hai bahai khaiba. Heaven Reang saka media no je bunai o borok no immediately romoi police station o twlang thangdi. Immediately action. Yes, abo kubui no. Media no bunai hinkhe bono romna se nango jesa khe. Sahil Debbarma saka tabuk Bipin no, Bipin ni bosti. Saina, wansa rok chini Tiprasa, Tripurasa rokno thungsukha dada. Abo se bujiya bwle, aswk thungjak tong bo. Thungjak tongkha aram se manjak na, thung tong thung. Thansa wngya hwnkhe chwng thwi bainai haino. Aro saka Biswarai Debbarma saka, "Wanao chini Tiprasa rok buphuru thansa wngbai sinai." Bubagra khai thansa wngdi wngdi hin chirigo, chwng Tiprasa rokno thansa wngdi hinwi samani wansa rok khe khwnao borok khe thansa wngo. Bubagra is Tripura king abono. Tina Debbarma saka, "Parani neta, parani neta petua rokse party no nosto ba khlaino, khlaio. Ang le o neta petua rokno naislekha. Khino phano naislaya neta petua rokno le mar khe naislo." Chini borok mwnwi sini khi hinkhe wngorok sana mano gas rok. O neta petua rok omo kun jaga chukya. Baksa o para bising bising tongnai rok ta. Amo kuno educated bo ya, uneducated mang, kuno bo siya, bong bokhorogo kuno mane kaham uansukmung bo phaiya. Khali chanani kisa misa nogo se gorib kwrwi hinkhe ba chana to nang bole. Abo mang se uansugo borok. Abhishek Debbarma. Wansa rok turuk turuk khe ADC area no non ADC area swnamna nai tongkha. Bisramganj, Gulagati hai omoni bagwi khorang tisana nango. Yes. Actually, ang jephuru video bana swnambo, ang aphuru sa sao, tabukni borok rok, tabuk je chini sak chwlai ta, tabuk 30, 35, 40 phano wngkha. O charaini simi 18 bosor kaya swkangno dophano twi uansukma saimano hai se. Tabukni borok rok. Sibai kha bwle. Chwng je nugwi tongmani sao, tamo siya tongnai. Nukuma. Bubagra no sak nangjak liya ta BJP rok. Manik Saha ni chal se omo asol criminal. Abo se chini o Janajati Morcha kun saya, siringkai tong. Bubagra no invite dina nang. Kisan Tiprasa. Ang khusi wngjak bukung motor tongjakmani. O. Ha, khungsa. Bukung motor tangjakmani. Acha. Joy Kishore saka, Tiprasa bai Tiprasa hwnkhe tamoni hai wng? Saimya khali bulaina toklaina man. Je borok minister bini kuno school certificate kwrwi, ata pata kwrwi, bono se Tiprasa hamkrai khlaio. Khlaio khe bahai khe develop wngsinai. Tai janajatini top leaders Bipin tai Bikash kuno si quality kwrwi borokni. O hai se na? Bipin khai nai nai khe wngo hai nugo ble, educated hai. Ahan saka, hai, Ahan. Sanja kaham. Dipok Dotto saka, hambai, nini para boro? Saina, ang nini video daily, daily naio dada. Belai hambai Saina. Belai hambai. Kishore Debbarma, chini para gana o bo neta petua tongo. Naisikna akaikha. Omo neta petua rokno. Chini aro bo tongo. Sal phaikhe no tuku musui thanglai bwle, himlai style khai. Sahil bo saka, tabuk Bipin ni bari bujaknani. Leduram Riyang saka, sudu media Tiprasa aba jeta Tiprasa bai Tiprasa si bolai tongkha. Aboni ta Subin saka, chini borok rok khe rang bai si paijak baio, baio kha, kwrwi khe borok tongnai ba. Oh. Ang message, ang norokni comment simi pori thang jana do. Biswarai Debbarma saka, Takhuk Sumen, nono kok thaisa sungda mano? Nini kami biyango kisa saida mano? Ani kami hinkhe Ambasa to Komolpur, o kwcharo Dholai, Dholai. Dholaio. Kisan Tiprasa, dara Tiprasa rokno Durga Puja ta naibaidi hwnwi kisa koidi. O, kaisa good question. Ani Facebook o ang o video rijak tongo do. Prai 1.5 lakh borok naikha, views. 1.5 lakh borok rok naikha. Amsuro no naikha na, 1.5-2 lakh. Phiya aro ano tamo hin sa baksa phaioi Hindu ni birodi khaio hin sa. Ang aro saka Durga Puja gurimani chini Tiprasa ni bagwi takhale kaham dangno, hamya dangno. Chini Tripura o o jora belai condition hamya, wanjui Tripura omo hai wnglai tonglaio. Hinkhe bwrwi sikla, chala sikla rokni bagwi risk tongo. Norokni opinion tamo sadi hinwi ang o video o rijak tong ta. Hinkhe abo se ano, o, kwrwi kha nwng Hindu ni birodi khaio, ei sob khaio, ei sob khaio, kwbangma borok comment khaikha baksa. Belai uanama singcha. Ang ani o YouTube channel o bo rijak tongo Durga Puja no twi. Tam tam sao hai se. Bujiya sujiya no sao Hindu ni birodi, ei sob khaio, ei sob, ei sob, mwtai ta naidi hino. Ang mwtai ta naidi hin saya bwle. Ang samani hinkai important langmani slai puja wngwi manya hai se. Buphuru saboni langma chawi thangno kebo guarantee riwi manya. Nwng tini puja beraina thangkha, o jora nwng bai kaisa incident wngwi thangkha, oro nini langma chawi thangkha, tamo khlainai? Aphuru uansuknai, ang o puja gurina thangya hinkhe no chakhamo, omo hai uansukna phan je nini thani jora tonglak, nwng dead si hinkhe. Hinkhe abono baksa khe comment khaio. Hamya wngno jorao nogo tongbo wngnai, phatar thangbo wngnai. Ehe. Nogo tongwi wngmani hinkhe omo kaham se hindi. Bui nono butharmani hinkhe abo belai kaham da wngna. Kaham da wngna sadi. Khali Tiprajwk sikla no simi ya, Tiprasa sikla rok bike pung pa chalok lai mani. Ukluk twi gari phai nono phernai hin pher kwlang khai nwng tamo khainai? Mungsa khlai manya. Obono ano kutuk bai kha baksa. Belai no dhoka nango dara. Enjoy. Dulal Debbarma saka, "O Bipin hai batpar nukya kho ang ani life o thansa wngmaya o morasa." Saina saka, "Mairok da chakha dada, tamo muirok songkha?" Ang tabuk mai chaya, ang mai chamani horni 11ta, 11:30 naito 12ta bajo. Somoi somoi 12ta rogo chao, 11ta rogo chao hai rok ta. Heaven Reang, 8 pass khaimaya na, 8 pass khaimanya na o montri rok. Omoni bagwi se Tiprasani solution hinmani bujiya. Next generation ni lama bo siya. Dara no hambai, nini video naikhe ang kha tongthogo. Hambai, belai hambai, nono bo Heaven Reang. Ang nono sob, ang nono, ang jephuru video khlaio, ani comment no ang nini, ang comment check khai noi ta ani video ni. Nini nugo ang. Nwng kurungo ang bai mo. Prai somai no. Bishu Rai Debbarma saka, "O, ayang ni da, takhuk hambai." Ang ayang ni no Dholai ni. Nick Tripura, ang khe jolio, Tipra Motha no bo BJP bai alliance wngkha. Agreement implement khaina bagwi borok kuno siriya khe tongoi alliance wng minister MLA chana bagwi da. Actually, thaising ang samani hai. Chini buma bupha naidi do. Chini buma bupha hinjaknai rok bwsani bagwi buini nogo thangwi buini latrine suwi mano. Jodi bwsa mai machaya wngwi tong hwnkhe. O latrine suwi rang mankha hinkhe, toilet suwi rang mankha hinkhe, o rang bai bwsano pai charina amsu jora twi buma buphani himot tongo, phan tongo. Sak ok khuyui tongo, sak chaya karwi bwsano charinani buma buphani o phan tongo. Tini same abo haino wngwi tongkha chini Tiprasa Accord je khlaimani bai je alliance. Tiprasa rokni future bright wngnani bagwi ang jesa phano khaina raji tongo, bubagrani decision obo. Tini actually Tripura ni government bai ang sana thangkhe alliance wngya kho bwle. Ang borok bai sakang kok saba bubagra le. Central se sakang kok sao. Amit Shah ji bai Home Minister. Abo Home Minister, Prime Minister abo khali BJP ni hinwi maya hai se. Abo India ni Prime Minister hwnkhe joto ni bagwi no, nini ani joto ni bagwi no. CPM ni bo Prime Minister, Congress ni bo Prime Minister, Tipra Motha ni bo Prime Minister. Home Minister, Tipra Motha ni bo Home Minister, joto ni Home Minister. Tong kosong tongnai public chwng joto ni Home Minister. O Home Minister no poito chawi Tiprasa ni future no bright khainani bagwi bono poito chathani tabuk dhoka riwi tongo. Hinkhe tabuk khai chwng je okhorya tongmani ang khai ta sa okhor tu hino. Bahai khe borokni bisingo tongwi no borok bai fight. Alliance o tongwi no borok bai fight. IPFT hai khe siringwi tongkha ang glak. Main kok abo se. Ani kami khe Kila se dada. O Kila. Kila o ani bondo tong. Sadon Jamatia. Ang ma thangya ko phiya ayang rogo ani sinimani kwrwi. Call phai rikha tongari kisa do. Kisa time. Hingke aro ani kami khe Kila se dara, o, Pranab Deb Tripura saka tabuk Bipin ni bari bojaknani. Isak Debbarma saka tai buphuru chini Tiprasa rok thansa wngsinai. Bubagra khe busuk khe chaitogwi tong. Hai phano Tiprasa rok khe khasiya. Kishore Debbarma, jati hamkrai naiya neta rok no tangna se nango ani mote. तुम लोग इतना डिस्टर्ब करता है ना। Bolen Debbarma, Tiprasa BJP IPFT khainaino tangna nango. Aro town no bo kebo rent thangya hwnkhe chao. School kaham kwrwi ma thango mojbur thangna muchungya phano. Kishore Debbarma saka chini Tiprasani andolon bebakno ultamang. Chini India o waisa phano abo hai andolon kotor khaiya kho, Telangana manma hai khaina nango. Khutungni bagwi bolaio, khutungni bagwi bolaio. Ang bagano Punjab bodi thaisa thaisa khe, ang bagano Punjab bodi thaisa thaisa khe. Rani Priya Tripura vlog bo saka, RSS को तुरंत केस कर दो, कर दीजिए भाई, बुबागरा को सम्मान नहीं की आज PM Modi आने के बाद भी। Tina Debbarma, ang comment simi pori thansinai do. Tina Debbarma saka, Tiprasa bai Tiprasa bulaiwi wansa rok bai bulai khe chakhamu bwle haya diba? Yes. Dula Debbarma saka, o Bipin chula sindal waijakha. Aswk waijama hamya bini mo. Aro saka, hinkhe ang morning o da thu. Hinkhe nwng morning o da thu. Ang thumani 2ta 3ta rok bajo horni. Morning o thuya, 3ta rok khe morning no wng mankha ta, abo morning no hin mankha. Town o kebo rent ta thangbai di, wansa rok bai satok pitok khaijak bai nai si. Bijit Rai, chini Tiprasa neta rok wansa ni soila rok mang se thansa kwrwi dara. Yes. Kisan bo saka, dara jodi no danga nangkhe BJP CPM khainai Tiprasa rok biyang kharnai. Borok wansa bari da kharna borok. Abo nungo question khaikha, ang abono kisa kok ma sasinai. Chini aro wansa Tiprasa wnglaikha do, bulaikha ta, Halali bazar hinwi norok khna kana. Ani dara khe ta tanjak khamu kisani bagwi, tanna hin tanma nangliya, bo khe wak bahan pharu ta, wak bahan phalo. Hinkhe abo chikon mikon fight ya, belai kotor fight wnglaikha hai se. O jorao haino yang wanjwi rok bo guri kha bwle horo hapnani ta chini area o. Chini area o habwi borok to kwthang thangya. Hinkhe je o town gana gana tongnai Tiprasa rok borok phaibai si chini para mang. Chwngkha kisa town bai hakchal ta. Hinkhe chini para khai, chini para o phai haphainani borokni phan kwrwi hai se. Aro haphai khe borok tei kiphil bo thangya. Omo hai para chini khe kiting gurijak. Aro buini dopha kwrwi chini Tiprasa dopha mang srai srai. O town gana gana ni borok rok hwnkhe chini para phaibaikha, ri bokcha nalaiwi baksa ba haino bwsa bwtwi kheblai horono khaprum lai phailaikha. O BJP khainai neta sobse kotor bobo tongo Tiprasa. Abo Tiprasa rok phaibaikha ta BJP, CPM joto bwsa bwtwi tublai cheche chacha. Abo nok bising jaga kwrwi khe phataro no thulaikha baksa omo hai wnglaikha ta. Aphuru to ang joli male mar khe jolikha. Borok borok kharna tong nini aro no ma phainai. Nwng 4 5, nwng 4 5ta o mai chadi, morning ni 7 8ta o thudi. Hai se na? Ma Chatterjee, hi. Mister Chatterjee, hi. Ang baksa ni comment lai thangbaikha. Big reporter, dara tamo reply riya. O, ang, hello, reporter sadi. Hello, hello, o, o, reporter ni SMS, comment kisa ma pori sanai. Dara live khaimo tamo bai, tamo bagwi? O je live khaimani ang sakha do, bwskango sai paikha. Bubagrano invite riya, PM phaimani jaga, chini takhuk media bujakmani Komol Kanti, abono. Hwnkhe o bunai rok sabo Tipra Mothani borok rok hinwi sawi tongmani BJP rok. Hwnkhe abo Tipra Motha rokni report, mane press meet khaimani nugwi mankha borok buya hinwi samani aborok ta. Dara live khaimo phai tani bagwi phai dara kisa sakadi. Sai paikha. Sanjoy Debbarma, hi, hi Sanjoy. Nakru, taksi phaio nikru. Takhuk Sumen, Tiprajwk sikli rok ba teibo si sindal waijawi tongbai si blei. Wansa rok bai bwskango manjakha gari o. Jesuk chesta khaio o bwrwi rokno atwi ta wngdi, haino teibo se sindal wngbai sio. Ang nini oboni uttor ma rwsinai, ang bo o video nukha. O bwrwi English se satiro. English se satiro na? Hai da, norok nukha na? Instagram o malai se friend wngphu. Instagram o malai mani se gari bisingo phai sok paikha. Direct malai kha hwnkhe bisna o thang soi khamu. Hai da. Bisna o to talang mangla khamo, bolong bising rogo wng khamo ta. Nakar di do, bukhukni kok sitra khormani. Hwnkhe nwng tamo sanai, bono jodi o dino butharwi kwlangwi lama gana khiklaijak nukha hwnkhe, Tiprasa rok nukha hwnkhe Tiprasa rok chirik laijak khamo. Chini Tiprajwk bwrwino buthar khika, romna nangnai, romna nangnai, yakhai choba cholinai, choba cholinai. Sabo okhor kamo, Tiprasa rokno okhor kamo bwle, bini bagwi kok sana bagwi. Bo English se satiro. Ang obono video banangna himani, ang video swnamliya tani bagwi sisi. Ang tabuk uansuk tongo, omo hai borok rokni video ang ani YouTube o tei se daliya hinwi. Omo hai borok rok. Borok thwi phano tongthu, jesa phano tongthung. Atingkhe ang swnamliya. Hingkhe swnam mankha mo. Bui hai jodi views ni bagwi kobor hinkhe, o video rikha ang kwbangma views nai mano hai se. Hinkhe ang naislakha. Ang o bwrwi ni kok se khwnai manliya, bini bwrwi khe naithok se, English se satiro ba. Nepal hai khe se suprakna nango o musuk soitan rokno. Ao, Deepak Tiprasa, Deepika Tiprasa. Topu Debbarma, Tiprasa, Tripura sano Jindra ne khe pha se hataya thana kore. O Tiprasa no zinda rakhne ke phir se hataya uthana parega, hatiyar uthana parega. Pranab Debbarma Tripura saka dara Belonia kok bai, Belonia, dara Belonia kok bai wngkha ba rubber tanmani. O rubber tanmani abo tamo laikha se do ang nai nai je kho tabuk tamo laikha. Big reporter, are tuma kok sa tong paidra norok. Sopon Debbarma, IPFT Jonojati MLA montri rok sorkarni kagwi phaikhe talnwini jora o no Tipraland mannai. Yes, kubui kok. Puni Rai Debbarma, Bubagra Mukti Kunti. Swimani belai porinani kosto wngo da jora jora. Shortcut rok swijak. Bubagra Mukti Kungti bai, Muktwi Kungtwi bai, aro swimani khe Mukti Kungti wngkha do, Kunti. Muktwi Kungtwi bai chini borok khe tai BJP o se join rio. Tamo khlai sinai dara? Big reporter saka, ang khe kok sanai. Sadi. Big reporter dara. Sadi. Ini kok khwnagadi, sadi. Dara ang khe bahai kok sagadi. Dara ang khe bahai kok sagadi, mane ang buji maliya. Mongol Debbarma 2009 separate state hum log ko sapna dekhaya. Now he why quit? Obo ta rang mankha hwnkhe pokha ta. Topon Debbarma, hai dara, sanja kaham, sanja kaham Topon. Chini Tiprasa rok beraman si hayo bomo tong kwrwi. Kwthar Jamatia, thik kok dara. Big Reporter dara oi, ang khe bahai kok sagadi. Ang khe bahai kok sagadi mane? Ang buji manliya reporter nini kokno. Dara ang khe bahai kok sagadi. Dara ang khe bahai kok sagadi. Dara ang khe bahai kok sagadi. Nwng bahai. Ang buji manliya. Kaisa WhatsApp group khadi, khagadi. Dara WhatsApp group khagadi. Chini bru ni bagwi safety wngnai. Ao. WhatsApp group khanani, obo khai jotoni number nana nangnai hai se. Big Reporter, dara ang khe kok sana nai mo khai, sorry. Dara hai sisi, dara hai si chini WhatsApp group khaisa khagadi. Abo khe number jotoni nana nangnai bwle. Bisurai Debbarma, chini Tiprasa rokni thansa ni lama kisano 1980, kaisano 1980. O, omo hai khe fight. Sobol Tripura, ang khe thapra se rina muchung sio, hai si nukma loge loge no. O bwrwi no. Abo to sailab kwrwi kha. Thapra da rina muchung, tam rina muchung, ang teibo joli kha hai se. Ang video phano se swnam liya o bwrwi ni. Instagram o se malai pho, "Oi, abo ani friend se." Bage friend Instagram o malai mani. Ba, Instagram o malai chwng sini lai. Tei wansa mang, Tiprasa tei kwrwi. Bo khoroksano bwrwi. Ha? Bo khoroksano bwrwi. Omo hai bwrwi butharjak ya khe sob butharjaknai hino. Tokha, Topon Debbarma sakha, tokha kosom rok bai bahai khe dol wng bo Tiprasa rok no borok no komor rwnai dara uansukma kwrwi kisa phano. Abo nwng sakha hwnkhe no o dino je bono sanai rok, bono romnai rok, borok no se hamya uansuk kana bo. Uansa bai dol wngkha hwnkhe no chwng kunda nukba norok gari bisingo kunda wngba. Omo hai rok se kok sao. Bujina thangya. Je bo bai kok sai tongnai Tiprasa rok, abo joto Tiprasa mang. O Tiprasa rok bini bagwi kaham da nai na hamya. Bo bo uansukno siya da. Batpari. Ang khe Khowai ni se dada, nwng chini Khowai rogo hada phaikha. Khowai o thangkha, Khowai o ani dol rok bo tongo. Hingke aswk yang yang tongma guriya kho, Khowai o ani bai bo kaijak tongo. Khowai Tulasikhor, Behelabari ani dol tongo, Basaibari tongo, tongo kwbangma jaga. Khowai bo parani. Are dara reply rwdi, WhatsApp group khagadi. WhatsApp group khana hinkhe number nangnai bla, reporter, big reporter. Hinkhe jotoni number to bahai aswk nawi mannai, borom manlainai number, WhatsApp group khana thangkha hinkhe. Patal Koinaya khe boro, Patal Koina khe boro kwma thangkha sa, tabuk khe agile bo se swkang Tipraland swnamnai hinwi chirik khokmale buino Delhi twlangwi bosta rok chumrimani, tabuk khe boro se bo patal tatal. Bo je sanmani bo man paikha, kaijak paikha bwle mar khai. Ang se kaijak maya kho tabuk. Bo aswk, ang bo maino uansuk tong se bono nugwi. Bura, aswk bwrwi chuksi chwla mano hinkhe tamla ang bo bwrwi mannai hinwi. Group o jekuno problem wngkhai message khailainai. Ma add khaigadi. WhatsApp group da swnamnai na Facebook o kaisa group swnamnai? WhatsApp group swnamna thangkhe number nangnai. Emne ang khe WhatsApp group o tongo do, tinta, charta, pasta WhatsApp group o tongo ang. Bubagrani, Tipra Motha 45, Tipra Motha Central, omo hai rok tongo ta. Chini Tiprasani nang tamo wngnai, thinang tamo wngnai, belai no hamya wngnai, thansa kwrwi hwnkhe. Anil Debbarma saka, media, media ya, media bujakmani je samani Sushila amoni direct Tipra Motha hinoi samani, abo ang belai chajakliya. Sushila da sa, ang obo Sushila sungmani khanaya kho, naijaya kho ta. Hai dara. Tofu Debbarma, हम लोग का बरमूडा में नंगा होकर आंदोलन किया। O, Baramura में hathai kotor ta, नंगा होकर आंदोलन किया। हम लोग का जिस आंदोलन अभी बेकार हो गया। और जो आंदोलन आप लोग ने नंगा होकर जो आंदोलन किया, वो अभी बेकार हो गया। हाँ, ये आंदोलन क्यों किया पता है? किसी को चेयर में बैठाने के लिए, किसी का बैंक बैलेंस बनाने के लिए, इसलिए किसी का बड़ा बड़ा दामी गाड़ी लेने के लिए, दिलवाने के लिए यह आंदोलन किया। आप लोग का तो इज्जत चला गया नंगा होके, लेकिन उसका तो पता है आप लोग भी। Tiprasa bai Tiprasa hai khe bulai thwilai sio, wansa rok khe Tiprasa ni jaga segwi phailaio. Je kunu problem wngkhai, dara kunu problem wngkhai invite khailai mano. Kok salaima wngo dara, obono. Tiprasa ST Kokborok sadi, aw, hai. Nakur saka, tangwi YTF rokni bisingtwi kaisa different committee swnamjakya wng, kisa committee nango. Tabuk o Tiprajwk sikli sindal waijawi sak motok tongnai wansa chwla bai beraiwi tongnai rokno thik khainani. Aw, abono. Group kha di dara, please, group kha di. Okay. Mayuri Reang saka, dara ang bo Sushila kokno chajakya. Bo miya rogo BJP ni aro rang rok si mankhana. Oh. Ang khnaya kho do bo kok samani, Sushila kok samani. Apa norok bai tini live paiya ang bini kok sama ma khnanai. Bhagyo Debbarma, dara ang khe Jompui ni, ang khe wanao bophuru yok swnai, bophuru Tiprasa rok yok swnai, abono Supol Tiprasa, miya bo Sushila, Sushila de hin, Kungkila de hin, bo si Tiprasa Motha no si direct bini yang thangkha. Direct bini kok, ang ba tuma bo aswk jolikha, sai si manliya hai si. Sir Dipok bo jolijakkha bono hai si. Ang obo nukya kho do. Haiphano ang nainai. O live paikha hinkhe, norok bai kok sabai paikha hinkhe ang nainai. Khana hinkhe video phainai. Sushila, mane hai khe sakha tha Tipra Motha rok se direct bu hinoi hai da. Hinkhe buphuru Sushila tongna ta, bo nukha na hai de. Bura Official, dara nini video no ang mar khe chajago. Belai hambai. Belai hambai, kurungwi tongmani bagwi ang bai. Bura Official. Actually, norok je ani o video o kwrwngwi tongnai, ani Facebook o hapdi please. Ang norokno request, ano request rohordi. Ani mung SD Debbarma. Facebook o, ani o YouTube account o hapkhaino norok direct Facebook o thangwi mano, ang bai kwrwngwi mano. Subol Tiprasa. Bura bwsa, dara nini video ang wakha. Subol Tiprasa, bo saka Jorani News o, Jorani News o da sa Susila o kok. Acha, hinkhe ang nainai. Pura North East ekta country wngna nango. Abono pura North East ekta country wngkhai chini chung. Chini chung haya da. Nena Debbarma. Dara, good, good. Belai hambai Nena. Lamsogo nono. Sottoram Debbarma, Bikas, Rampodo, Bipin, ani bagwi le blacklist o no tongo. Subol Tripura, bro. Acha, Jorani News, awo. Nai, nai. Dhruba Halam, dara live tongma bai hamjakha. Susila Sindal se. Motha se dusri o. Acha. Abo norok joto naijak mangna, ang khe naijak kho. Ang tamo naijak kho hinkhe chwng sawi mano chini North East ni khoroksa athukiri, legend, Zubeen Garg, bo thwimani norok nukha na. Ang bini news mang naijak tongkha. Bini news mang naijak kha. Miya ni simi, o din ni simi bini mang, bini mang, bini mang naio ta. Hingke chini Tripura ni bagwi tam tam chini Kokborok rwchapmung rwchapkha, aborok naio hairok ta. Hingke aboni bagwi ang, hingke o nai tongmani bising bisingo no ang o Mongol bujakmani nugwi rikha ta. Hingke bo latest news sing thangkha bwle. Comment se ma poriso. RJ Kumar Debbarma, hai, lamsogo, poila no nono. Tiprasa neta rokno buna nango. Thansa wngya khe borokni bagwi no chini manthai manya wngwi tongo dara. Mayuri Reang. Tipra Motha kaisa no chini poito. Yes, correct. Tipra Motha bai Bubagrano hamya sakhe belai jolio. Yes, angbo. Nini video belai no kaham. Kubui kok sao dara. Mayuri, Mayuri ang kaisa kok sao do. Ang o dino chini hai hinoi nungbo khata twi di do. O wngo tongya de. Bru settlement, tabuk chini takhuk bukhuk song. Oroni takhuk song IPFT o joining khaimani. Borok sao Tipra Motha yakarwi chwng IPFT o phaikha. Chini bo just starting siko. Picture abhi baki hai. O dino samani ang belai kha khamkha. Naidi o jorao tini ang kebono hamya sana thangya do. Ang kok samani ang kebono hamya sana thangya, bujidi. Kaham khe bujiya hinkhe norok hamya sao hinwi uansuk tongnai. O jorao chini takhuk song na Mizoram na Tripura. Obo bahai khe Mizoram o thang sokha hinkhe borok, bahai khe thang sokha hinkhe borok Tripura ni basinda no, citizen no. Chini borok hinkhe tamo bui bai satokjakmang, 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 huk khai chalaite, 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 chwng bolong hogoi, bolong hogoi thante, thante chwng o Mizoram thang sogwi tongkha hai se. Bohok to supungna nang ble. O jorao naidi, 30-35 bosor, yang bo ya, yang bo ya. O tikhe ma tongkha. Chini bubagra busu kaphra ka ha, busu kok saka, tini o jorao, tini o joining nanai rok kwrwi ble. Tini IPFT ni neta rok kwrwi ble, aro center o kok sao, rajyo o kok sao, chini bubagra khachi khaphrang wngya da. Abono ang o dino ma saka, kha khamwi. Chini bubagra no hamya sawi je thangnai, bo bini thinango bo hambai mana kwrwi. Chini bubagra ni mokol ni muktwi no khiklainai borok, bo ta uansuk thu ang kaham khe chawi thangnai, nungwi thangnai no. Pabo kwlainai hai se. Sumsogo kwlainai. Mono Debbarma, dara ang ba, ang no belai khe hamjago. Belai hambai, ang bo hamjago norokno. Bhagyo Debbarma, dara nini para boro kisa sala, ani para Komolpur. Kwtal wngwi tongkhe, wngdi, subscribe khaidi. Abhishek Debbarma, hai phano wansa rok belai bari sukha haino agini sai. Tak tei kiriliya, kiriya. Age bolong borok tongphuru kisa kirijago ADC hapnani. Takle kisa phano kiriliya. Sahos barikha. Haino. Bura official dara BJP ni neta rok pura faltu se. Bwle chini para ni je party hamnai rok joto faltu se BJP ni. Oh, haino. SK Boss, Nepal. Yes, ang khai tini khana phano khuru. Nepal ni hai khana hwnkhe. Hebeng Riyang bo sakha, dara omo kaisa ang khwnathokjakya. Bo kaisa media twtwi Tipra Motha no se dus bere kok sawi tongkha. Swrangchati channel ni Sushila Debbarma. Omo tamo media hinkhe media ni kok sadiba. Abon ta, abon ta rang ma chakhana. Ang nayano, ang tabuk live paikhe thang nainai, ang bini bagwi video banoknai. Rhythm, hi Sumen bro, sadi, chini takhuk, Rhythm. Sanja kaham, ba nono sanja kaham. Tipra Motha Tiprasani thinangni jati. Yes, thansa tongna nango. Yes. Nwng belai belai nangma kok sao, hambai. Belai hambai nono bo. Thakur Koloi, Sushila bo khoroksa reporter wngwi mohai kaisa directly without proof tei kaisa party no issue surmani abo phiya belai no chaya kwlaio. Omo media jesa phano chaya khlai tongthung. Media hinkhe media bahai sungnai ba tabuk bo media hinkhe je bujaknai borokni party no phano sungkha tai ko. Sir, norok tamgo mahai gothona wngkha ba tamgo mahai party mung party kha. Bo bo sungwi mano. Hinkhe borok khe sanai bwle chwngno mahai bu, mahai bu. Bo baithang le bahai khe sanai ba. Hinkhe jodi borok samani yagulo bo sawi mano. Chwng khanai mankha chini sir ni khuktwi Tipra Motha rok se borokno phai bu hwno. Obo kaisa kok tongo. Borokno bunai Tipra Motha rok se bu. Khoroksa reporter omo khe sai tongkha tang ba, mwchang ya. Rhythm 36. 36 mane 36. Rhythm ang buji maliya 36. Torinja Anok. Hai Anok. Subol Tripura. Bo media si mo hai khe sakhe bo wansa media tei bo sanai ble. Kubui. Aboni bising Rajesh Tripura News 8 bo to teibo kobor hai se. Bo to teibo khuluk sanai hai se. Bono khe Tiprasa hinmaya. Topon Debbarma thansa nango hai se. Tabukni dino bubagra teibo jonom jonom ayuk, kusung kusung ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Abhishek Debbarma, Tipra Motha o ang Animesh no trust khaiya, bo dhoka rwnai bubagra no salsa. Bwskango tamung abono naiya na ta. TDB, Sushila ba BJP ni dala se wngna bwlo. Hai sina, ba asuda jomogri Sushila kok sai tongkha. Naijani bagwi nukya to, Cobra channel, nini kok thik no. Rhythm saka like no 36 samani. Oh, awa, awa. Kwtal tini no poila phainai to tongkhe bo phainai ani live bo ba ani channel o hapnai. Kwtal wngwi tongkhe norok subscribe khaidi. Subscribe khai kwnwi kurungwi mano ang bai hai se. Ang live phaiya do, agi khe ang live rok phaiya kho. Hwnkhe poila live khaikha, hwnkhe norok no phai sao. Live o phaidi, live khaidi. Hwnkhe khaidi, khaidi hinwi sao, hwnkhe abo ang phaikha ta. Nena, okay. Hwnkhe live khaimani le norok kwbangma phaio, kok sao, norokni thani swrwngmung mano. Norokni je comment, ekdom swrwngjaknai, swrwngjaknai comment phaio. Hwnkhe ang interest nangkha ta. Ba, live khaiwi bo omsuk phai bwle, mane ang uansukha ta pa live khaimani bisingtwi bo ang kwbangma swrwngmung mano. Comment rok, norokni comment rok nugo hwnkhe ang interest nangkha. O kok sanani borok mankha, amo hai rok uansukha ta ang. Dara chini yang le Tipra Motha no ponchayat chalogo, hai phano waisa phano si rega ma tangya. Ang le jolimani neta rokno, hai phano yaka maya Motha no, raja no maya nangmani bagwi. O, hai se. Tamo rega ma tangya la. O ponchayat election wngya hinkhe bahai rokno wnglai tonglai sinai hai no. Kunu chapjak liya tei. Rhythm, Rajesh Tripura 100%, 100% wansani. Yes. Media bono chwng avoid khaina nango. Chwng joto Tiprasa rok. Yes. Abono. Bini news ta sa naidi. Mayuru Riang. Dara ani email hinkhe ani logi songni si. Mayuru Riang. Ani mung khe Sanjit Tripura. Oh, acha, acha. Manpur ni, Donpur ni. Oh, Kathali Mirza Rajapur ni. Oh, aw, aw, belai hambai, belai hambai. Arjo Kumar Debbarma, ang le kwtal ya, agi no nini video no naio dara, belai hambai. Arjo Kumar, ang nini comment rok nugo ang. Uttam Debbarma, bro bahai kaham da? Kaham no. O, chini takhuk Uttam phaikha. Kaham no bro, nwng bahai? Abhishek Debbarma, Dongor TV News onek kaham. Aw, ang Dongor TV News no belai naio. Manoj, hai chini takhuk Manoj phaikha. Hai Sumen, nini kok thik tongo. Belai hambai chini takhuk Manoj. Chini takhuk Sopon sakha. Rajesh Tripura ni buma wanjui da? Siya angbo, wanjui hin khanao. Ang jotono comment pori thansinai, aswk kok saliya. Baksa norok chajak khlaijak se ani comment khe poriya nai. TDB sakha Sushila tei Bipin Debbarma ni kok ekdom uncommon kok sao. Khumja Debbarma sakha rega rang bai ang tongya. Tei nok maya phano ang mungsa wngya dara. Chwng freedom si nango na dara. Wow, bumper kok. Bumper kok sakha. Ang bo nangya hai se. Chini nogo rega kam khaiya ble, kebo. Ani ma khaiya, ani baba, chwng tin bhai, chwng kebo rega ni samung tangya. Rega ni rang bo nangya chwng tongthong. Are, bagan sagan lelo, tumluk lelo, nei chaiye. Ang thwi thangkha bagan rok sab chana tong. Ha se nango sakha. Chini freedom se nango. Chini freedom wng thangkha bagan khaiya phano haino chwng malik wng thanai hai se. Dophu Debbarma, dophani kokno sakhe mokolni muktwi kwlaio. Yes. Jorani news. Sari kaham Sumen sir. Oh, chini kaisa good news. Chini Jorani news, chini sir Mongol. O jora ani live nai tongo. Belai hambai dara nono. Ani live kwrwngwi tongmani bagwi. Haino, emon mungsa important kok asole kwrwi, hinkhe aro kwbangma borok nugwi mankha nano. Bises khe ani dara Mongol ang bono sawi tongo. Hinkhe borok bai kok sate sate, amsuk interest kok borokni thani swrwngmung mano, hinkhe ang live phaiya tong se manliya hai se. Live phaiya tongkha borokno muitu mano, hinkhe aboni bagwi ang live o phaikha ta. Chini nwng tabuk phano kwrwngwi tongkha hinkhe chini bukhuk Sushila, bini kok salaio borok. Bini kok salaio, bo direct Tipra Mothano yesi sule kok sao, khoroksa media ama khe da kok sa hino amorok salai tonglaio ta. Hinkhe khoroksa media, nwngbo khoroksa media, haya da, dara. Bahai khe nwng bina proof hotak khe kaisa borokno yesi sule kok saiman kaisa party no o kok salai tong. Chini aro kwbangma takhuk chwng o kok no sao. Sushila no chajak liya hinwi salai tongo. Ter Kokborok comment number, nice. Dara nice. Rhythm saka, ang nini channel always naio. Nini reply rima belai dynamic. Belai hambai Rhythm. Nena, good dara. Belai hambai Nena. Thakur Koloi saka, Sumen Tiprasa vlog, Sumen Tiprasa vlog bro. Ang le only chini bubagra no simi si believe khaio. Tei kebono believe khaya. Tiprasa dopha long live, Bubagra long live. Tiprasani bagwi kok sanai tabuk soba. Je Tiprasani bagwi kok sanai chwng bonono believe ma khainai, poito ma khainai. Bubagrano chwng bwkha khulugwi poito khai mano. Bahai khe sisi Bubagra o kangal neta ya, Bubagra o bikhari neta ya hai se. Je nono thokaio pukur kaisa nanani Bubagra o borok ya. Nono thokaio nini regani 2000 taka rang chanani Bubagra o borok ya. Tiprasa rokno thokaio Bubagra CM chanani o Bubagrani o tongmung ya. Bubagra nono thokaio bini bank balance sanmani omo hai borok ya. Chwng poito chasukgwi mano hai se. Bono je rinani riwi rikha chini God Bhogoban. Chabo chabaya, tongbo tongbaya. Tini bo khaphrwngwi tongmani just nini ani bagwi khaphrwngwi tong. Abo kaisa chwng muitu ma tong. Chwng poito chasuk mano hai se Bubagra. Dirin Kumar Tripura. Lamsogo Dirin Kumar nono. Tabuk se happaio nwng. Bophuruni simi ang 1 ghonta ni bisingwi thangkha. Sudesh Debbarma, hambai dara nono nini video sara din naio. Belai hambai, Sudesh nono. SMBB, sari kaham mwnai. Belai hambai, dara nono bo. Manoj Debbarma, ang nini kokno thik nangjakho. Belai hambai chini takhuk Manoj. Ashish, dara sari kaham. Belai hambai Ashish. Black X, Yo Yo Honey Singh, come back. Yo Yo Honey Singh, Yo Yo Honey Singh. Sataram Debbarma, आपका जैसा और तीन YouTuber होता तो Tiprasa pura thansa hota. Belai belai no hambai takhuk. मेरा जैसा और तीन दो होता तो tebo wngkhamu, thik kok saka hai se. Chini wngo tongmani Kawasaki kalaiya, ang bono muitu mano nongo kok sawi. Bini personal o mungsa suk busy wngwi mano, aboni bagwi bo tabuk siring siring wngjak. Tei YouTube khulukna ba kok sadi, dophani bai kok sadi hai se. Rhythm. Tini Tripura Sundori Temple inauguration khai thani Bubagra family ni kuno members no invite khaiya no saka, sadi Sumen bro. Ang saka abo, poila o sai paikha. Poila o ang saka ble, Bubagra, ang obo personal video khana swnam nai do, tabo ang tei saliya. Ang obo thaising sawi paikha, hingkhe ang tabuk tei saliya ta. Khana video swnamwi upload khai risinai. Jela okay. Nena. Khumja Debbarma. Chini borok rok tabuk phano baksa buchi baiya kho. Rega rang mayani bagwi bo, tei nok mayani bagwi bo, tei khutung larsa mayani bagwi bo BJP o surrender ri baio. Silai rok romwi surrender rio. Aborokni bagwi kisa video khai. Ao, khainai, sure, Khumja. Belai hambai. Ang screenshot boi narwknai nini omono. Ang pogwi thanai se ulo. Ar je Jorani news no Susila sao, thangwi nai di, Jorani news sao dara. Ha? Jorani news no, Jorani news no Susila sao. Oh, Jorani news no Susila sao hwnwi sao. Acha, acha. Jorani news hwnkhe nainai ang. Sopon Debbarma, BJP rang yaphar khe nadi, Tipra Mothano vote rwdi. Yes. Abo hwnkhe dimag gwnang hwno. Rang le BJP Tipra Motha siniya hai se. Rang bo rang no rang. O BJP rang rimani bo Gandhiji bokhorok gwnang, Tipra Motha rang rimani bo Gandhiji bokhorok gwnang. Rang hwnkhe no se nadi. Hai phano vote boro rinani obo saimana nang. Dara maida chakha chaya kho. Subul Tiprasa ani uansukma khe hai se. Borok ang khe tei kunu ya. Je chini bubagrano kebengnaino Nepalni hai khe riphrek si suprakna muchungo hai si bro. Nini uansukma bahai bro. Ani uansukma o same no ta abo tei sungna nangya hai si. Ang thaising sai paiya da. Ready hwnkhe ready ang tini khana okhor hwnwi. Topon Debbarma saka dara tini Matabari o Modi phaimani kisa saka di. Tripura ha mali bubagra no se khobor maya. Chini borok kisa uansukna nangkhe tabukle. Ang khwna video swnambo risinai bo do. Ang thaising poila sawi paikha. Tini tikisa hai phano kisa sawano BJP rokni akol, BJP rokni tongmung nai naidi. BJP rokni tongmung. Hani bubagra abono se ringya. Tiprasani mondir boroni phai. Chini bubagra rok swnam kwlangya hwnkhe tini toda tongkhamo. Aswk phano uansukmung akol kwrwi da. Bubagra ni hinani. Do nwng bubagra no naisle o. Are nwng party khai tani bubagra no naisle o, nwng aro invite khai mano ta, party bad didi. Tini bini MP Kirti Singh, chini Maharani bono ringdi. Khe bono ringya. Amo khana video sanamna hin tong. Khogendra Debbarma, hambai nini kok samarok tamo khe chini warriors rokni bagwino rang chai tongo. Bisingo rang chai tongo. Acha. Anil Debbarma, jorani news Mongol babo bo kaham khaino sungkha haile. Acha. Lakshmi Charan Tripura, Rajesh Tripura chini yang ni se bini bwrwi wanjwi se. Oh, bo hai Tiprasa no budi. Ang lachi kha Tripura, Tripura jat. Hai rok ta sadi. Oh. Budi ang lachi kha Tripura jat tamo bagwi bujiya. Oh. Dijen Debbarma, nini video naiwi ang aram nangjago. Nangjak abo hai khe no teibo kok kaham kaham sai khwna rwdi. Belai hambai Dijen. Akash Yadav, where are you from? I am from Tripura. I am from Tiprasa. Oh, I am Tiprasa. You know Tripura? North East Tripura. Nepal, yes, Nepal. Smith Tiger Club. Dara miya o Mahalaya din. O bwrwi manjakmani nukjak de? Chakma gato. Nukjak. O English sanai abo thai sai pekhang. English si sao. Bo se teisa gunda ba. Ang obono video swnamliya, joli sukha hai se. O bwrwi rokni mwkhang no ani channel o risi riya hwnwi ang swnamliya. Hingke ang sai paimani tongo do. Ang Facebook o, ani Facebook o norok hapkhe nuknai, ang obo bo saka. Tamo samani? O. Tiprajwk manjakha hinkhe Tiprajwkno online o tubuya, o offline o thik khe suprak di. Tei bini family bai kok sadi, bini parents bai bono ri rohordi. O nukjakha hinkhe, phunukha hinkhe, chini Tiprasani no borokni bagwi lajimung mano. Ang hai samani do, tani bagwi hai sa hinkhe, surungthung, rungthung, phiyaba rungya. Borokno jesuk phwrwng phano rungya hai se. Gopal saka, bhai, Sumen nono, hambai Sumen nono ao, hambai nono bo Gopal. Nwng dophani kokno samani ta yakardi, tei bubagrani kokbo samo tongdi, samang tongdi. Yes, yakarya ang. Bunakha butharnakha butharjak to hai se bui bai. Where are you from, brother? Tripura. Normal movement से हम, नॉर्मल मूवमेंट से हम लोग का कोई भी कि त्रिपुरासा एकॉर्ड बा भी इम्पोर्टेंट नहीं होगा। Yes. Smith. I think Bubagra busy. Sir Animesh no invite khaijak bwle. I think Bubagra busy. Sir Animesh no invite khaijak bwle. Sir Animesh no invite khaimani bai wngya. Bahai khe Sir Animesh no invite khaikhe wngna ba? Ta joldi do ang kisa khorang tormani hai. Sir Animesh alada, chini Bubagra juda. Chini Bubagra mane Bubagra. Raja bo raja no wngo hai se. Chini bubagra boro busy, abo bo chwng saimana nangnai. Tini busy, busy wngwi tongkha khe bubagra news ni bisingo phaikha, bubagra busy ni bagwi invite mankha, hai phano bo busy ni bagwi thang manliya. Amo kaisa kok wngkha bo. Phiya bo chini MLA sir Tiger, bini khuktwi bo chwng khnakha. Bubagra no invite riliya. Chini borom gwnang David Murasing bini khuktwi bo khnakha. Bubagra no invite riliya. Abo kuno wngo, wngo hai. Baksa baksa borok Tripura, Tiprasani bisingo bo sao, "O, agini raja, rajtontro kwrwi khe tabuk gonotontro, borokni bubagra, bubagra," hinwi ekdom khoboi rina muchungo hai se ang khai. Buini loge loge kok sao, wansarok kok satwi. Ang le khutung bo sanya, rega bo nangya. Thansa se naio. Yes, nukuma. BK Jomatia. Borosa no phaya dekha tong kha ble. Sor bazar no liya. Ganga Debbarma, poila no sanai, tamo kok sawi hamnai chini Tiprasa no. Sawi manliya abo, norok no sagadi, tamo kok sawi hamno. Bokhorogo first phailiya, tamo kok no sachina te Tiprasa rok no. Ananjay Tripura, my love bubagra. Sasulang Debbarma, Sumen, chini borok rok tamo wngbaikha sale, party hwnwi bo bulai laio, tamungwi chwngkhai miliwi maliya. Tamo wngkha o ha o swraimung Tiprasa dopharok. Bulti Debbarma sakha BJP netarok rangni bagwi si kobor, dophani bagwi kobor wngmaya, haino. Takhur Koloi, agi CPM government tongphuru 50% Tiprasano ses khaikha, tei tabuk BJP government phaiwi tei 50% Tiprasa rokno ses khaina naio, naiwi tongo. But chini Tiprasa rok bujibaiya. Haino. Tei tamo khe sanai sala, bubagra bo. Sao, ni bubagra je chini manthai sanwi tongmani, obo chaya da sakadi, chaya da khlai tong sala. Paras Official, BJP ni Tiprasa rok suprakna nango. Ba, comment bangkha. Lakshmi Charan Tripura. Chini Tiprasa bwrwi rok wansano logi. Oh, abo wansani kolokno, kolokni bagwi thangwi tongo. Chini Tiprasa so, oh. Niranjan Jamatia. Manoj Debbarma, hor chwng sanai da Agartala o? Hor chwng rwna da Agartala o? Chwng rwi mano. Chwng unity, thansa tongna nangnai phiya. Thansa kwrwi khe mungsa khlai ma kwrwi. Rajendra, Rajendra, dara ang nini kok belai no khwnathokjago, belai kaham kok sao. Nwng chini Tiprasa rokni bagwi. Yes, ang khoroksa Tiprasa bwle, ang Tiprasa ni bagwi ang kok sanai. Bo jesa phano hinwi tongtho ang abo naiya. Ang sanai hai se. Devi Jamatia Tiprasa saka, chini Tiprasa BJP neta rokno rwtuk ma tonai. Swapan Debbarma, Tiprasa bai Tiprasa bulai nukra rajniti khaiwi jati no thanda khai maya chini raja ma haino hamjakjak, hamjak. Chini Tiprasa rok, chini Tiprasa rok joto Kaitor ni thani phaikhe se hamnai. Tamoni bui mwtai rokno khulumwi tongbai se do. Actually, Nakuma, ang nono koinai. Omo hai chwng bebak jagao chwng o kok sawi maya do. Joto no jani jani. Haya diba? Ga wansuk thani o si. Hingke ang buji khana ang aswk sana thangliya. Miya Mongol thik khe rijak kha BJP ni neta. Ani video na naikha ang rimani. Ang to kuno aswk saliya, ang comment simi porikha. Hambai mang se rwlai si o Mongol bujakmani. Tripura o baksa wansa tongo, chini Tiprasano support khaio. Yes, obo kubui kok. O kwcham rok tongo. Forest officer, miya Mongol thik khe rijak kha BJP ni neta. Forest officer, spam ta khaidi. Forest officer, spam ta khaidi. Jai Jubinda, Jai Jubinda. Oh, yes. Miya Mongol thik khe rijak kha BJP neta. Forest officer. Bura bwse Nepal ni hai rifigwi buna nango BJP ni neta rokno. Yes. Rajendra. What language you speak? I am Kokborok, Tiprasa. Kokborok, Kokborok language. Asim, where are you from, Asim? I am from Northeast Tripura. DB Jamatia Tiprasa. Matok toktharnai mani se. Chini Tiprasani accord ni bagwi unlimited road block nango. Yes. Dara nwng tabuk Kamalpur o de na Tripura phataro? Ang Tripura o ya tabuk, Tripura ni phataro. Asim. I am also Northeast Assam. Oh, thank you, brother. आज दिन भर हमारे जो star legend Zubeen सर, कल से उसका वीडियो देख देख के, देख देख के मेरा आंसू निकल गया यार। हमारा नॉर्थ ईस्ट का स्टार है वो, लेजेंड। Precious. Chakma rok le chwngno support da khai, ang le uansugo khaya. Joto borok baksa ya. Bo state o dara. Karnataka. Rajendra dara nwng tamo rok kha tong? Ang kuno khaya, I'm bekar. Norok bai kok sao. You're right, Zubeen the legend. Yes, legend. Zubeen सर हमारे लैंग्वेज भी गाया गाना कोकबोरोक। आप यूट्यूब में सर्च करके देखो आसिम भाई, आप मिलेगा। आसिम भाई, आपको कह रहा हूँ मैं, जुबिन सर हमारे कोकबोरोक लैंग्वेज से भी गाना गाया। Karnataka boro, ang bo Bengaluru. Acha, Bengaluru bo jaga? Oh, da Bishal kaham de? Bishal kaham de? Smith tam saka, bo Bishal. Borok tongsa monai. Nwng, hinkhe nwng tamo khai tong kisa sawi da manno? Sanai. Dara nini mung rok tamo? Ani mung Sumen. Ani mung Sumen Debbarma. Topo Debbarma. मैं भी त्रिपुरा में नहीं हूँ ब्रो, मैं नागालैंड में हूँ। Oh, acha Topo. Chitto Debbarma, BJP rok Tiprasani bagwi kok saya kuno jaga phano. Aphre ya miya bujanai rok thik tongo. Ripon Debbarma, dara finally nwng bai malaikha live o. Ha? Malaikha live o. Ripon, dara finally nwng bai malaikha live o. Oh, belai hambai Ripon. Kwtal hinkhe subscribe khaidi, ang bai kwrwngwi mano. Ang bo norok bai kwrwngwi mano. Press Paytm. Asim, ठीक है भाई, देखूंगा। Okay bhai. अभी हम लोग वही दुआ कर सकता हूँ, जुबिन सर का फैमिली, उसका वाइफ, उसका डॉटर, उसका माता पिता, उसका माता पिता के लिए हम लोग दुआ करूँगा, प्रे करूँगा, अच्छा से रहो। वो तो चला गया भगवान का पास। जिसका समय आएगा, जिसका टाइम आएगा, कोई नहीं रोक सकता यार। लेकिन पूरा वर्ल्ड का फर्स्ट, जब माइकल जैक्सन मरा, उससे भी ज़्यादा हुआ। अभी जुबिन सर, देखो, पूरा आसाम फोर्थ नंबर में, कभी भी इतना बंदा, इतना लोग नहीं हुआ। फोर्थ नंबर में जुबिन सर। मरने के बाद भी कितना प्यार करता है, देखो। सबका दिल में है जुबिन सर, सबका दिल में। इंडिया का नुकसान हुआ, नॉर्थ ईस्ट का पूरा नुकसान हुआ। Chini Mongol sir no ba aswk hamya ta hindi ba, CPIM ni 25 bosor sorkar no hataknai chwng bini logi 5-6 bosor kam khai sai manjak hapung sapung. Acha. Sopon Debbarma. Oh. Na bo bo thokai khale. Thokai khale bo. Kwbangma. Hingke nwng aswkno khai phaijak hingke nwng tabuk bo Tiprasani bagwi kok sai tongdi ta. Nwng tamo thangba. Je jaga Tiprasani kok sai se maya, nwng aro thangwi tongo hingke bui jolijaknai bwle. Nwng le bahai tong mwnai. Kaham no, Bishal Vlog. Ang kaham tongo, dara. Tabuk ekmatro 90% Tiprasa rok no thansa o tubunani hinkhe o BJP, CPM ni Tiprasa MLA minister rokno tei borokni Tiprasa supporter rokno nangkhe sikri sokro nangkhe supragwi phano thansa ma khainai. Suprakmani bulaimani bai thansa o tongno ba. Abo bo kaisa uansuk thai. Precis. Nwng Karnataka bo jaga tong. Parbarang Riang. Hi, Parba Riang. Anil. So what you are doing now? What job do you do? Anil. Ripon, belai belai no hambai. Subscribe khai rijak no, but comment o khaijak ya, but video nai phano. Oh, comment khai di. Ripon. DB Jamatia, Tiprasa. Miya batima bujakmani kaham. Narendra Debbarma, hai Narendra. Tiprasani rubber tano tai riknai khai bago. Mayuri Riang, dara nini Facebook follow khai rikha. Ang Sanjit Tripura. Okay. Belai hambai. Ripon Debbarma, dara ni nini reaction video belai chao. Belai hambai Ripon. Rajendra, dara, Zubeen singer ni bwsa kwrwi bwle. Kwrwi diba? Kwrwi na? Ang bwrwi khoroksa tongmani hai ma tongo. Sure ya, confirm ya, ang sai maya ta aswk. Chikon Tripura. Chikon Tripura. Good evening, dada. Mai chakha doi. Aswk din ni pore tini se phai bwle dada. Live khe tini phaio. Hai video le rigoi tongo. Mai chaya kho. Ang thaising saka ang mai chanani 11ta, 11:30 rok bajo horni. Smith, chini Tiprasa bwrwi gang no twlangwi miya manjakmani o bwrwini nogo thangwi suprakna nango hai se. Che bini mung khe Sulangku Debbarma, class 9, para khe Khaisa Mangal, Khaisa Mangal. Oh, class 9 no se pori o. Are, class 9 no se pori o. Abo Insta o malai friend wng pho. Sala bwrwi no. Tiprasa, Tiprasani rubber tano riknai khe bago. Jesa mane politics khainani Tiprasano chanani riyo. Jesa khe bo chini yaktwi borok mana nango hai se. Borok uansukmung. Kubui kok sao ang. Nwng hai no ang bo. Mongol ni, Mongol ani para gana ni no but swkang khe IPFT khwlainai dophani kok sao. Tabuk khe BJP suprakjakmano chao. Bui sao Tiprasa bai Tiprasa tamni bwlai hinwi. Ao. Nukuma, Zubeen sir bo Kokborokni gan bo rwchap kha ble ang nukjak. Bubagrani page o rijak nai di. Norok Bubagrano follow kha da khai bini page o, bini Facebook page o. Bubagra bo chini Zubeen sir, chini Kokborok rwchapmani Bubagrani page o riwi rijak. Ang tini Bubagrani page o habwi no naio. RJ Kumar Debbarma, parani kisa misa BJP o him tongnai rokno problem khaio. Borokni bagwi no bulaina nango. Yes, thansa wngdi hinkhe wngya. Aboni bagwi no problem wngo dara. Ao. Ripon, bwsa samung chaya khaikhe buma sida bwsano bu, buphano twi kok hamya sakhe suprakjakna nango. Yes. Good question. Johor Jamatia, hi Johor. Tiprasa tamoni bagwi thansa wngya? Thansa wngani hinkhe chwng para para kami gosi thangsa ma khlaigra nai. Boni pore si all Tiprasa thansa wngnai. Bubagra long live. Yes. Ripan, political kok sayai bwskangni kok salainai tini chwng dara. Yes, sadi. Sadi. Kaham kok. Swarna Debbarma, party, party, nijeni khoti. Yes. BT Jamatia Tiprasa, nwng comment porimani belai no kaham. Mane tabuk porimani da na o video pori, o video rimani comment pori pori oi. Smith bo saka, Sulangki Debbarma, Sulangki, Sulangti hinwi rikhai chakhamu. Sulangki, Sulangki, Sulangti hinwi rikhai chakhamu. O bwrwini mung. Ripon Debbarma, dara bwskango Durga Puja. Chini Tiprasa sikla rokno twi kisa kok salaiano. Belai chanai. Ang bo sai bo paijak do, ani video ri bo paijak. Ang samani abono sao ano Hindu ni biruddi khaio hinwi sao. O Durga Puja ni kok sao, Durga Puja tai bere di hinwi sao, baksa bora ano tei comment khaikha, kuri kha Facebook o. Facebook o kurijak, nor comment check khai naikhai nuknai. O video prai 1,40,000 borok naikha. 1,40,000 ni kwbang borok naikha. Hinkhe ano sao Hindu ni biruddi khaio. Aisok, aisok. Ang sakha ta, taklai Durga Puja, chini Tiprasa rok, Tiprasa ni area o tongkhai, nwng Tiprasa ni area o nai mano. Phiya o hakchal hakchal, chini Tiprasa rok to bahai khe puja guri, tabuk to khali program program wngnai, hopung hopung ai guri laio. A bwrwi chikon chikon rok, chwla chikon chikon rok, cigarette bukhugo belai se borok si mwsalaijak hai khe rogo, khub betala. Hinkhe o borok rok hor ai thango. Baksa bo horni 3ta rogo thango, gari maya himlai thanglaio. Hamya khainai borok to nono sob somoi target si. Chini bagwi sob target wngwi man norok bo sai mano. Ang o kok samani ta. Norok tamo uansuk share khaidi hinwi samani. Ano kutuk kha baksa. Mar khai. Hindu birudhi, Durga Puja ta gurdi hino, ei sob ta gurdi hino. Kutuk jago ang bo mar kha hai si. Sui musuk bekolor hinjak ang te munuio. Ang sakang hai comment ani aro phaikha hingke ang sakang munui sinao. Pa mar khan kutukna rwngbai hwnwi. Hingke ang khai tamo kutuk ya sisi, ang kok sitra sitra sai kutuk mano ang bo. Ang kok sitra bukhugo first phaiya ni. Joli phuru rogo hingke kaisa kuisa okhor phaio. Ang kok sitra sai miya lachio. Hani bagwi saya. Ang nini video naio. Hai phano. Hingke tei kaisa karon tongo ang kok saya ni, kok sitra saya ni. Abo to sai maya maya, hinkhe ani o je o channel o je kwrwngwi tongnai norok hai borok rok, mane uansuknai, dophani bagwi uansuknai, kaham kok uansuknai, kaham kok sanai norok hai borok rokno ani bukhuk sitra bai ang kok khnarina muchungya. Norokni thani ang kwbangma swrwngmung mano, chwng susi swrwng lainai hai se. Hinkhe kok sitra atwngkhe ang saya, okra rokbo naio. Master khainai, ang sinimani borok. Master khainai tongo, BSF khainai tongo, TSR khainai tongo. Kwbangma officer rok ani channel o tongo. Kaham kaham ano advice rio, comment khaio. Hinkhe ang tahani kok sitra sanai, ang aboni bagwi saya. Borok ano kudio, kutugo. Ang borokno bo kutuk mano, sui musuk hwnwi, haiphano kutukya. Budhu Kumar. Poila poila le kutukha ang hai se, kwtal kwtal channel khuluk phuru. Durga Puja ni riknai BJP ni cadre bujak kha. Thos tongo. Ha. Anil Debbarma. Nwng chakri de khai tong? Tongoi. Chakri khaiya ang, bekar se. Joyna Halam. Chini Jamthum bisi. Nwng Jamthum ni da Joyna Halam? Chini Jamthum bisi ni BJP neta rok tamo khlai sai de man? Borok ni bukhuk si, bukhuk si no dai mano. Bokhok si no dai mano. Oboni bagwi no borok loge maya. Ang Joyna Halam, Jamthum bisi. Oh, acha, belai hambai, Joyna. An para gana sibla, Jamthum bisi. Rajendra, dara subscribe khlai rikha. Dara ang nono belai chajago. Abagwi belai hambai. Nerku. Supraknagwi bulaiwi phano 90% Tiprasa, including BJP MLA, CPM minister no thansa o tubuna hinmani. Tei busuk kha kolok bai koi bai soi wngsinai. Borok chini manthai se kebengwi tongo Tiprasani. Yes, kubui kok. Tripura ha, chini ha. Bo sakha Tiprasa rok BJP, CPIM, IPFT party khainai rok ni bokhorok bisingo khi mang se rang ri bagwi simi se party khaio. Tai kunu ya. Yes. Nakuma. Bata MLA tai kutung khutung bagwi phano ma uansuk sinai. Tabuk le ha ha. Ripon. Chini sikla rok belai lama kwrwi tongbaio. Tabukni dino lekha porina thangkhe bike gari sano ma phano tei bike pai rwkhe accident wngwi thwio. Yes. iPhone. iPhone twi photo bulai masa hai se. iPhone. Ya no, nogole ang uansugo ta do. Kebo jone iPhone twi tongnai tongkha khe tabuk aro do, hamya ta uansugwi do. Joto borok baksa ya na. Baksa ang o kok tini tahani masa hwnkhe. Nogo se kwrwi, buma bupha chakri khaya. Taniya maniya kha bono por ritino. Aphuru khe bo nogo thang sanai ma ano iPhone paima rinai, baba iPhone paima rinai, ekhang poriya. O iPhone kaisa kaisa ni dam se belai kom. iPhone 13 amorok hinmani se boso 60-70 hajar. Hinkhe o 60-70 hajar khoroksa nogo chukya borokni bagwi busuk amount kwbang naidi. Abo se paima rinai pho. Yakhe EMI abo phai ma rinai hairok uanama singcha. Haino, haino, Ripon, right kok, Chitto. Tiprasani bagwi je kok sayarok no bunai no bunai. Maxwell Debbarma, Tiprasa rok ba tei chapjak glak da abono Narendra. Tini aswk jorano do teisa ulo malainai hambai. Ao Narendra belai hambai. Smith, dara nini GF da tong? Ani GF tongo. Jeta kubui tongo. Comment porina nango. Yes. Ang le Rahul Gandhi no si chajago, hai phano Tripura o khe Motha no ma hamjago. Yes, Rahul Gandhi, Rahul Gandhi ni ideology bo kaham no. Rahul Gandhi je kok samani rok marattok khai sao hai se. Ang bo bono hamjago, ang follow khaijak Rahul Gandhi no ang bo. Hingke Rahul Gandhi bubagra ani hamjakmani khe. Biphan. Ang class 10 o pori tongphuru Christian wngo, but ang class 9 pori tongphuru phano Hindu tong phano sanya ri chum kwtal ang sio ani ma pha ni thani rang kwrwi. Tabuk ni cherai rok khe bahai sanrak, uff, amono, amono do. O dino chwngbo haino, ani ma bo chakri khaiya, ani baba bo chakri khaiya. Chwng belai gorib, ang baithangbo belai gorib no. Ang sannani swkang ani ma baba ano bahai khe chari tubukha, amsuk jora. Ani ma baba ri da mano. Ani ma baba ano kaisa suit pai rina thangkhai se bo bahai khe samung tangna nang ang nugwi tongo na. Ang kulum kwlai kha hinkhe hospital twlangwi bithi charinani. Bo bwtwi samung tangwi bithi chari ang oborok nugwi phaijak bwla na. Hinkhe omo hai ma baba no bahai khe san manai ang. Aswk damni damni phone. Phone dino ya. Buma bupha bondon rangnai pai rijao. Bwsa o de pori no hwnwi. But siya sikla cherai rok. Haino bondon o sumani khe bahai khe su. Saimano. Tini baksa borok rok Modi phaina hwnwi gari jam wngwi exam rok rina hwnwi thangnai rok problem wngbai kha. Oh, hai se na. Sanja kaham, mwnai, nwng kaham da? Oh. Actually, tei kaisa ang norokno sinimung rigana baksa siniya hwnkhe Rikjak Pha. Aro Rikjak Pha hinwi norok kaisa nugwi mankha na. Sanja kaham, mwnai, nwng kaham de tong hwnwi ano swngnai. O Rikjak Pha bai bo ang kono dino malaiya kho do. Bo ba ang bai malaiya kho. Phiya ba Rikjak Pha hinmani obo khe ani mind o pura save wngwi thangkha. Prai somoi bo comment khaio, bini bisingtwi kok kaham kaham ang kwbangma mano. Hinkhe ang aboni bagwi Rikjak Pha. Rikjak Pha no hinkhe bo ang bai belai no face to face close ya phano ani channel ni bisingtwi belai close. Hinkhe ang bo bono chajago, salsa malainai hin sajak ang Rikjak Pha no. Ang malainai salsa nwng bai. Belai hambai Rikjak Pha nono kwrwngmani bagwi. Jesuk phano sachidi Tiprasa rokno. Tamo kaham no Rikjak Pha ang. Tabuk suk jora to kaham no nwng bahai. Jesuk phano sachidi Tiprasa rokno tamo kaham. Kok sakai hamya kok se bujibai se haino. Ariya Tripura ha chini ha saka ariya MLA rok permission bai no rio program. Ripon ma phano bujina nango. Bai khe rang aji amorokno. Yes, Kishore. Ang khe chini Tipra Motha ni President BK Rangkhol no kaisa sama tongo, chini dopha rok yoknani andolon abo hai khaiya manmanya, kubui kubui no gosiwi kha. Bo gosi kha. Ajay Tripura, dara nogo phaisidi. Phainai. Kakani para khe boro wngkha. Amarjit, Kamalpur, Orpona, belai belai hambai, belai hambai chini bukhuk Orpona. Soitoram, da bugya le belai joker, da bugya da, da bugya. Bwrwi rokno kutukna khe da bugya se thik. Je rio, bo to bukhukni jesa phano sao, rio, hai se. Mas ma mwnwi bono. Subscribe khaijak nang da bugya no. Nini iPhone tongo dara, sure. Ani iPhone kwrwi. iPhone no borok twi manani ang. Chini Maharaj no advice khaidi hinwi sadi, MLA, MDC rokno. Bini chikon chikon neta rokno Bulai tak lai le jatini kam khai manglak. Ha? Rajendra. Dara, good night. Good night. Koita baji kha? 9ta. Oh. Ang bo toni nai, tei kisa pore hwnkhe no. Bipin. Dara nwng kaijak ya kho, biba? Kaijak ya kho? Kaijak ya kho. Ang khe kaijak khana se hwnwi tongo. Ani bo GF tongo. Oh, GF tongna bo nango. GF swnam khe ama khe swnam di, girlfriend swnam khe hwnkhe. Bui hai jete mete doka poka hamjak laima jaga ama rok tang di. Direct kaijakna jat hai khe hamjak di. Jisu Debbarma, dara tamo khai tong, mai rok chakha da, mai chaya kho, norok bai kok sai tong. Hwnkhe 9ta to baji kha, hwnkhe belai hambai norok bai kwbangma kok salaikha. Hwnkhe tini ang tei bisi tonglak, rikjak pha sakha. Bwsa kok khnaya hinkhe buma bupha swkang kaham khe class manna nango, bahai khe bwsano class khainani. Yes, abono. O chwng kaisa tongo do, tuition pori phuru rogo naidi. Ang bo pori rikha koi ekjon cherai rokno, agi nogo tong phuru. Pora maya hinwi bukha hinkhe o borok tei bisi pogo. Bo rwngya hinwi bono budi, nwng da ano bunai hin tabukni cherai rok hinkhe to, tabukni borok hinkhe to update mind hai se, digital ni borok rok. O achai drop hinkhe mobile romna sai mano hai se. Tabukni borok rok hinkhe. Nwng bono bukha bwle, nwng da ano bunai, ang thasi thangnai ta. Omo hai jat tabukni khe. O agini khe ta uansuk. O ang oro thangkha bujago ang thangliya. Agi khe bahai uansugo. Tabukni khe nwng da oro thanai, bukha hwnkhe, o nwng da ano bunai ang thas thanai. Omo hai jat. Nini para boro dara? Kamalpur. Bubar. Kamalpur. Dada, good night, good night. Hor kaham mwnai, hor kaham. Nakuma. Nakuma no belai hambai. Poila ni simi kwrwng kha nwng tini, belai hambai nono. Hingke ang bo tabuk tongni nai, rikjak pha phaimani lerkha. Ang tabuk kaisa jaga thangnai, bazar o thangnai, shopping khainani. Hingke aboni bagwi ang toni sinai hinwi ma sakha. Hello dara, kaham de tong? Kaham no Ranjit. O, chini takhuk Ranjit bo tabuk si phaio. Borun Kumar Debbarma, brother Sumen, I love, ang nini channel no daily no naio. Belai hambai Borun Kumar, chini takhuk Borun. Bo Borun wngwi tongkha, abo ang saimaliya. Chini paran Borun da khaja. Rikjak pha. Okay, bye. Au. Hingke abono belai hambai norok joto kwrwngwi tongnai ani channel o. Live bo wngdi, live bo wngdi, ani video upload khaimani jaga je nai kwrwngwi tongmani jotono, ani subscriber jotono, belai khe hambai. Ang norokno hambai riyai tong se maya. Tamo hinkhe ang jephuru video swnambo ang aphuru norokno sao. Norokno tamo hambai ri hinkhe norokni bisingtwi ang kwbangma swrwngmung mano. Obo kubui kok sao. Ang chengra saya. Ang jetha important ang norokno waisa samani bo tongo. Belai important comment hinkhe ang screenshot boi ang narwgwi tono. Ani kaisa file swnamjak tongo mobile o no. Ang o file o save khai tono. Ang o comment rok joto, o comment rokno twi ang salsa video swnamnai. Hinkhe ang uansugo ang jeta siya, ang je siya wngwi tongmani rok norok comment khaio, ano sirio. Hinkhe ang sawi mano, aborok ta norokni bisingtwi ang bo swrwngma mano, aboni bagwi se ang norokno belai khe hambai ma rwo. Ang saya diba norok kwtal wngwi tongkhe subscribe khaidi. Hai hinwi samani rok norok khao ta nangjak di. Khaina muchungkhe khai ridi. Khaina muchungya hinkhe khaiya phano norok ang bai baksa kwrwngwi mano ani channel o. Hai se. Aboni bagwi se ang sao. Ang thaising samani hai. Ang kisa o kok no, paithago o kok sawando. Ang bahai khe thaijing sakha je army khainai, TSR khainai, master khainai, kwbangma sub zonal ni JDO, aborok ani video nai hwnwi ang bahai khe saiman. Ang baithang malaikha. Ang borokno siniya, borok ano sinio ta. Hwnkhe kotor kotor borok officer rok ani video nai hwnwi sao. Hwnkhe ang ba, ang uanao ta. Belai hambai ma rio hai se borokno. Ano mane ang kok sana rwrwng rwrwng yang sawi maya, phiyaba support khaio. Support khaio. Hwnkhe teibo phan mano hai se. Okra rok support khaikha hwnkhe norok hai borok rok comment khaio ano, ani chaya no phwrwngkha hwnkhe phatarni out knowledge tubuwi norok ano comment bisingtwi sakha hwnkhe ang sawi mano. Naidi poila o chini je TTADC manmani, TTADC je swnamjakmani, o jora sabo saboni langma chokha. Chwng baksa borok tabuk saimaya na. Sabo sabo fight khaikha o jora o. Chwng tabuk baksa sawi maya na. Phiyaba ang bo agi sawi maya tongmani. Ang kwbangma naitugo hai se. Hwnkhe norok hai borok rok bo baksa sao. Norok hai borok rok baksa sao mahai mahai. Chini Samacharan Tripura sir borom gwnang chwng. Borokni kokrok Nogendra Jamatia. Aborokni kokrok. Chwng kwbangma saimana nango hai se. Hwnkhe ang okra rokni bisingtwino sawi mano, aboni bagwi norokno belai khe hambai ma rwo hai se. Hwnkhe tei bisi kok saliya, hor kaham jotono no malainai khwna. Ani video o kwrwngdi, ang salni 6:30 hwnkhe no ang video upload khaio, ang salo upload khaiya. Ang khwna chini bukhuk Susila, bono twi video tubui tongo, norok kwrwngdi. Hwnkhe chini bubagrano invite riya tini, abono twi video phainai. Hwnkhe norok video kwrwngdi, video kwrwngkha hwnkhe comment khaidi. Hambai, hor kaham, jotono imang kaham nukdi.